Terviseamet on siis loonud sellise programmi nagu piiriületaja deklaratsioon. Praegu meil on olemas tegelikult sama asi, aga see on siis paberkandjal. See on olemas siis sadamates, lennujaamades ja piiripunktides. Aga selleks, et siis nüüd vähendada seda inimeste kogunemist piiripunktis, oleme me loonud siis sama vormi veebi. Elektroonse piiriületaja deklaratsiooni täitmine on inimese jaoks tehtud väga mugavaks. Seda on võimalik täita siis 24 tundi enne piiriületamist ja ükskõik millises elektroonikavahendis, kus on internetiühendus olemas. Piiriületaja deklaratsioon on ise eelkõige vajalik selle jaoks, et me saaksime võtta inimestega kiirelt ühendust, kui tegemist on siis COVID-19 viiruse levimisega, et ehk siis kas inimene näiteks piiriületaja on nakatunud või ta võib ise olla lähikontaktne. Kuigi piiriületaja deklaratsiooni pabervormid ei kao mitte kuhugi, on väga mugav seda täita ka veebis. Eesti kodanikud saavad ennast mugavalt autentida. Kui teil puudub selleks võimalus, siis kasutage ei ole Eesti kodanik linki. Olles oma isiku juba autentinud, on teie nimi ja isiku kood vormi peal juba eelnevalt täidetud. Edasi liigute kontaktandmete juurde. Siia tuleb sisestada meiliaadress ja teie telefoninumber. Lisaks tuleb vormi kirjutada ka oma Eestis elu- või viibimise koha aadress. Järgmisena tuleb sisestada riik, kus saabute. Siia lahtrisse tuleb sisestada kuupäev, mis päeval te Eesti riigi piiri ületate. Kui olete reisi jooksul läbinud veel riike, siis need on võimalik siin märkida. Lisa uus riik. Kui teiega reisivad koos alla 18-aastased lapsed või piiratud teovõimega isikud, siis tuleks ka nende andmed siia lisada. Järgmisena palutakse teil märkida lahter, kui teile ei laiene eneseisolatsiooni kohustus. Viimaseks tuleb märkida lahtritesse linnukesed, et olete tutvunud kasutustingimuste ja privaatsuspoliitikaga. Nende kohta saate lugeda täpsemalt ankeedi lõpus. Pärast andmete esitamist saadetakse teile täidetud ankeedivorm e-mailile. Elektroonset piiriületaja deklaratsiooni saab täita ekraanil oleval aadressil ja selle linki leiab siis Terviseameti kodulehelt, Politsei- ja Piirivalveameti kodulehelt ja ka Välisministeeriumi kodulehelt.